Ekiota gitutumanye asubwango mono abunda isi isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora botugo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse ya morokerio ya Bible Biyamano mwanjo moliri Ndizi TV kero yaragire gose cyaragire cinsa ibere cy'abarmarwa bakira litkure icyuma meya Ndizi TV bwansumugusi igona ryo kumanyana gose kumanyiruna umuroberi bwobosera bwenga ochakire karotoko bana Bishop ase studio ende twakwana aberatazo bidabotamira odene kirenga cy'umuroberi no kurusa cinga cyaito anene asomo singi bwe Kristo maedena boko nyora bande bale bakurusa cinga cy'abasomo singi bwe shetani entundurgo wa advice yoga enda somuganga konende Bishop ni gakobo semia weteraga ende twago tebinga kyokoreke bishe tabigete ngakyogo ngaki familia yao iragendere ngakyo twachaga tomoroberi yo asenjira ya Benet yangiri bageri go kwarigania asomoroberi yo osoe imeto chaka manae mbaka omwere gikoraga chinsizo ochia abono mambia handa hostia soberto tomere uchumbe yao ena kwara beira somoroberi yo yiga otatenga kyogo konyire go senkyuraga nitukwanire ochasa matuko alebosio boigo ngakia mate yaire mbare bakora tomo uchumbe yabadene no bali no mongino yo somugakoe mbaka abana egira kitoko tebano buna bubosera obuye kyagara musikwetana moko bamo abande mbare bakabali mimbaka no ne TV ekero moroberi yo cyakire kyagara ngo ikoro tanoki oyo mogo soyo ne konene tutagena chinga cheto chibwenere nande chibwene turasise mu mitandao tonyora ali Facebook tonyora Ndizi TV News Digital bayasense ya YouTube tonyore Ndizi TV News onya chinga kina voto tweet @Ndizi TV News konekara ngel kyao getume gwetera se namba ya 0792192834 choshouta no ali maigalie bakubatera na Petrone Mokeira bane kuna maliogine chipi chago chera senjera bene asimargoba ya Boniga njimbu no butambe mo manyete yange Bishop libaga aratukwania ikiane tutarabanere ewiki engima na njonda teko bakwani asiritare Yesu Kristo andonsi ase mototagerete omanyenga eye ichume ntangani yomutinyo kianda na ande tata batabanga no gosendewa because yo mai taya nya sa to etiri baga utoike jume ntangani nche ngo tabanga tikenya saba akwe ande ngo tabanga sa mbia mono asugo tuchakie wiki ye ya ichume ntangani yomutinyo kianda etakobe yo gosendewa gake ngito no mongina ko boli omwane metinyi kianda emetinyi kianda ko muna tolege to iboletwe etu akorete metinyi kia matiana bono no mutinyo kianda abera nyore ko mwana ro uchiko iborwa mutinyo ke metinyi ya eride kianda so ndata bambia mono anonsi era se twalenga matanga alia omasegalia yo minto Joseph Mogere wesirio monginoye etogote bapole sana ase abanju bali bomasegalia na inde family iri nabanta bange nabatangazira ngalero chinsebere igoro mobeke Ndizi TV bueno ende nyo kwabekire ngete naye gumiyabona nabo kwaniri nande natabire nyo kwarengalia bono tegera mangana because twatanga sichinka chisaregete into etokoro sichinka muno bosera bwenka na ende litukoli ijumeri ya era ijo chumaine twarengali chinsemo chetumbo mwana oria uri tuna maji no twalenga matanga maito mwana no mochokoro mwana uri no yubumo pole sana so bono galia nje bono maji te kontambu abuno mo pasta bata betanga mo sorio Ndizi TV bata betanga mangana na tanga Ndizi TV sana bono tabanga mo bondo Ndizi nara mangana na tanga Ndizi sana so lende aba moigwa na abantu libonzi mwanyo letale babo mugambe Burutosa baso betero murugiane so lende na barwe takubata ipole na inda magombande agenda ali chinsemo chia ikoba ntoka bwate na indo mongi na okoro ko Elizabeth Masese
nere nasiriti omwana omusibati omwabo amatangare ewikie gocha nere tokoteba ng'a masese satotegererete etokoteba pole masese akobakurwa risundikana nerisabikirito risabikirito sana Engineer Masese Engineer Masese Engineer Masese risabikirito sana aneno maite ntegera tokorwe ngora bono ichuma nene mbali bae ni abamwabo yes chinka njire bono chiuma tete chikumeti ngaki bana tuaba ogosigita gose obore munanya sane ro baremi igo bono rende korwa kwende chinsemo chiri jasuneka na nyora risabiki korwa ri chinsemo jasuneka tindanyora ritari yaye lakini bono mbara nara uyo kurukunga yobesai na nkwani korwa WhatsApp agateba ng'umurobiri otari konyomocha bono kumbe yabesi yobesai igari chinsemo chia Katari bono agateba munararia igabono munarari no mongnoye bonsi bagwocheti igamaete ng'umongnoye na gwocheti na gwocheti so yobesirende naye kongole kubwa sana na indi nara mungwano nenero korokwa nere nanyora rero kuri chinsemo chia sengereri yakorokwa igakorokwa Cornelio Osoro Cornelio Osoro nera ateba ng'a neri shabikiri nene mono kuri chinsemo chia sengereri ngonko igori chimese chiaye buya sana ambali bona mashabiki to konyora agokeiro moroberio nandere buya asenjera ya bene kabisa herito chuko kwanda igoro yobo chenu asenga krines etorena ekero montara abo mochabu sumaka abo mochabu somongina nere to tabautigete ngakie koba torena igente kingiri no ene familia yo koba ikiara bishop ngora ate abalena usukune keroro mosavi na bakonyoro mokungo mochabu usomo kungo mosavi na bakonyoro mokungo amosajo mochabu igente ngiafa kitigere family ine nani ngora tabana greeners is second to god kiko kerire tole korende bishop bamba bantu bari babate concern bana bodora chuko kwanira igoro yamangana abangina byara ose abaiboli abangina bari bakarote bibakani umwana oyo munyarokwa akariko motegera sana ku musajo abantu batware concern ndura kirina umukungu karanywa mirwe enata kirotegera ngina monoko bo musajo ngina abantu bari dire concern togiture togikwana bana kramajeka kote bango musbati agutikangina no musaja atikengina ati yani abaiboli pot sides ekere bagocha oya bwenete koigwe bibirite goteba ng'aki ng'umukungu igwere ng'ina aigwere mwa lakini bano take bisho mukungu ategerere umugakoye tukibeke ogorito torreng mechande inga ye ekobera ngi musubati ara ategerere ng'ina atigere umugakoye bono nene tokebeka muna agenda ng'a tukikwanire concern nero tutazungumza hiyo baadaye aguchema lakini oyo minto preto ni asinini narenga sekretariya dance hotel nachikwa tikanywe kawa bona marako bega mana gocha in fact na pakie gari tabinere na botoko yekwana none ga gaseru ninganga ki lera mama lo tabanga je uni ungwana umuntu boli umuya kabiso bwate gari ngiya KCQ 982G KCQ 982G umana gusiekera jigari 3 iga obeka iga yane noere bono mana kuru musigari ogenda ne bao akubarigia akirete kiri oja kuri ne manager nisi na CCTV pakoja kuri wasa ikaransite mana oja kotabunga gendo rusiega egari ha kibutari ubusoko bonene umuntu koreka no somete umuntu koreka no bwate family lakini mono bwato bumwenu bwari ya juu njonda takotabanga ki nimemsame hata sikumtukana sikuongea chochote lakini na no naye komanyo komaite gari KCQ 982G abo musani ogendo matabinge tabiye yabwate nimbe hataye gendereri Steve Nero yaranaki ne abantu nabange bishop bate embune yo aneno ne pigi onyo monta pageti njera iguru no ne gali onyo monta pageti basabagweta hani awe expose abantu jibara anjo stwara kwa ne ngane na Joshua utabo tambe no ne kotoko soka onyo monta pageti hani apageti njera iguru sabantu bagwe tamaitina bantu mbaro na maetetiga tuara na utu talina bubu mwanya bantu ekina gira tokonya sigeti meteno na sigede no nige sima umuntu obujera majo getiga igo yani abana palo balance as engage ebintu bire yani ebike bikakorana nebike lakini bibwata maana nande biragere no nabantu bagochaye gose bakwange nande bono umuntu muno naranga gusale no ne hoteli erieta agusale hoteli erieta hotel nengia ngibona karo konyora nga
umuntu agocho back ogenda bakuja kuliko na CCTV agosalirie hoteli elieta na sio heshima kubwa tetu tware concern na lie obosera boko bano na sitore asenjera ya ben bisho bono twenda seto bigiri tukirari go mwanju mole totomere uchumbe yao ayoroje na obo chabu mboturubani enka kabisa ali meta ndo bali wakanya anone chikoni goja kwanya na chingo ko ichara iro ndagera mbako mondo danje na igotire nare egene kitota tura kwanna lero bisho ko to kwanna igoro yobo savio bo asenka go sa se family mboro byobo bisho ubusafi usavio bonene muna marika gukwana ase gitabu kia First Peter igeko tabanga abasibate kare bakweboya tibaisa kweboya okweboyigwa isiko maite ndubwato kweboyigwa isiko lakini isika abakamana kobeka rungaki koboyigwa tahabu ukorosi kitu kibuya igongene ni minute ngaki umuntu nabwendera kweboyibuya kero umuntu eboyiribuya umuntu ingoreka narebu lakini amarika mana batangaki lakini saidi yabo umuntu eboyiye okweboyigwa enkoro oyamwe korebe ensafi kubwa korwe isiko so abantu abokonyora baraba chabu Brighton baraba chabu chingoko baraba chabu batari kwabuza abantu bano ni chingoro cyabo ikiri cinchabo iya ubuno bumane chingoro cyabo umuntu ndi bwese enkoro yayere ensafi unatuate buga mariko bono nebo yikoro usiko because imere ndabu bona yona nabeka cyanga cindabu na rosyo mucyoye abantu oyoro murabu lakini konyora abantu kwakuminga ki ngesa kukieke maiteka kunkiregia no naende kero gutakumanya ubuchafu kendo rore barimo because barimo always barimo ne nchafu munatwale kwana na Joshua gangaki ngakie kore barimo kunywa mache amacha machabu etari kuruara yatwerwa yaruri debijabu bono kwa mana konyora ngaki ntokubweka ne barimo okay ne barimo nyasa na yere ne barimo lakini bona ne barimo kero rumo chafu nuruje bono ngaki kwanywa miromo sibati maite ntwa bagaka no na bagaka baro abachafu atariko atano gwisi bino ne mutinyo mugima bandi bagutiokera bakabantu bona wasinga ngaki akarekorara umungino no mochabu umugako no mochabu abantu abonse bagundete enyombe yegundete na nyombe ne yonse ere nchabu no bugundo bunga munobu ubuna bubona tokoro kubotaka bono ino mweka bobotaka bochiro ya mweka bobotaka no mochabu ingegera bishop ebugwa de wana Kirines the second to God bono gete Kirines the second to God igero gosesenigo na kiegora dangaki umuntu ro musafi igare next year sinya nyasaye no musafi no maete ngaigoro ngete to ko ngaigoro irabetese igoro na malaika baro igoro ni chitabu jiro igoro ni chikana ngani jiro bono igoro ne ansa na inde ko tabatore sesare elia Matayo sita kiandanga tato itore igoro elitaria ulisikwe obonda bwa boiche ogwanja kwa gokorekana ansa igamuna igoro tali achabu haya na safi bantu barajiro arona ndibairana abo babwato bararinga ki corona safi ndo adewe na Joshua na egarona de Joshua alia engamade ngwa igwali tukorirwa tumengamade na nere buya tonyora ne twensi gor tuchukara binde bio Stefan to krobosera na Joshua na la petronira na bande batigare bono oye tutaite kwa ndaigoro obo sabio monene wekaba bekorwa kurwa ngoroime turaba basafi because naboko beka amariko Yesu nakwanete gore ya Matayo ngaki ngabantu bakweboya nakini mechi ngoro cyabo igo banga chisezi cyoro sana banga chisezi cyoro sana yani me bagundete lakini siko bakabeka cyanga cinda bakabeka lisa kulia ngonde so abantu bale ko beka lisa kulia ngonde okay ine tofauti obeke lisa kulia ngonde lakini nade ntubwate tofauti ende yo montonde oromo safi na baro musafi korume na baro musafi korusuko obirine babisho ko tebina rero ni chuma ya kabere kiara ri jumeli ne tariki ya mayarengi rero ne ya kabere pole sa twanjire to ikitwaro na de chuma ya kabere ndo kete anga ibere kana to koromote matuka asukire aja ko nyone ka to ko program ne ya matuka kwenda bwangi kiara nya sa na to rende biya sana majubana ro ndo mera uchumbe ya orojena amangana yo bochabwa se enka nagere family ko bune kwanya no musaje no musavyale bakuma na mukae kila litugona ebinte bimbiri birabu nini ebinte bimbigara bishop yes abantu baraba chafu paka yacha konyora kana bande bakubu no bochafu
bakubona obochafu omogaka aruseti yanga agatebe yanga emonsiberi ogochigocho nyore yanga eno erari omong'ina oria abanto baroromete shetani asibete agokora egasi mpaka botuko saa 3 ari omochafu mpaka botuko saa 3 bono ekero agocha kogendana nogwesibia gwesi tari gwesibia omaete akobugia amache pwapwa tari gwesi maete ogwesibia nkore nogwesiarera amache mondo bona agochibwesiarera amache lakini desmet tabwa time yao garaki yagwesibia so obochafu bwagerire chifamily chinyingi bosobosero bonge bwabutoke bwabonekire obochafu kose ekero okonyora chingoko omonto ararera nti chingoko omonto abwachianga chiabana noochire chichabu noochire chisani gochiabu noochire ebinto ebichabu nyomba nobire ebinto bakorarera nebichabu kwanya abana bose baitereta amache ebinto ebigotioka omochi oyo omonto agosoka noe nero omonyene njera araumire n'omonto gogokwana omono etana gweti noe ne frasi agokwana akamusu kagwete kwenda gojimoino ase eng'encho roche miaka bono mbwate 60 nje nanaguruzire rino nanagurane rino rikong'ati inki esekereti neri ng'a marago bagoikanya esibi ekera nakore koragera mambi goikanya esibi bona abanto konyora rino rikong'ati nogotesibia amaino Inche bisho buna ruseti eri maragini neri na agetuka yake nekana kwenda function ite ya Nyamira igari gatutuo mali yake ngache kwa factory na ruseti bwe motorio tali mocha bwagerede bisho bone ko kwanda iga asenka ngotagire ko musafi mono kabisa no mongina ose no musaji ngokore to bosavi obono omuntu kore to bosavi no mongina because na rose bicha mongina na kore to bosavi encherole na mongina wako begete because yango begete behind a successful man muswadi no muntu murab muswadi umuya no rio gote ngito beke yange na nero konyore sibiri lakini eta agotabe ngito beka abana besibiri begire bakekabati okota bito koraki tobeka bono changa muna nje na tebete ngabone metusine wiki ngoja kubeka Jones pie kunie bikoroto ngirarie kanisa ngumoro ntebenga uyo kabwate moiri amwere jabuchire ngujikobeka tebe yaya ngujikobeka bono ngomenga inko irare bono riba gachikobera bono tigangirire abantu ya umungina nero kwenda ko musafi na nditiri ko tango umungina kara umusafi umwaka tabo musafi umungina bakumo musafi umugaka abo muchafu ya Bienvenido manju bone nabo tutumera na kerengere kya umbi bana sabaru watu wenda tutubwati online nindo cha bantu batubwatitio wethera se ensemo ya YouTube Ndis TV News bega ensemo ya Facebook nindo cha bari batubwatitio ro tokubakera mbie mono ikira tari raisi tokonyora mashabiki atubwatitio boniga mwethera ndiyare ngira itimutubwati bonia kolende ne salio bosemi buri ubye tokorwa semaroba ya boniga igando se sobera tunakushukuru sana na bari bari TV chabo bono nkani metabandi kuragira bale Ferisa Nyanjamani meteni unganyeta abo ngunya korosione ndagera na bishop na tebiri familia ne murigireti kabisa ndigireti ni maetenga barigereti na Mungu awabariki biya sana bishop kardo ne ande mbwato mwana unyomera takurujinza moja cha Somalia abande bengango sabale online my daughter na my son Roy so akuru Richard igari jinsa moja ya Somalia Richard Nyakundi na Sheba Isaboke na Roy Isaboke ebada banga muna togo chakaiga ngoso abale online urujinsa moja ya Somalia yonye more online to abakwaniri aseredaria Yesu anda batore kire uchumba abo batataimba tupativya sana ona liko uchumbe ya badai ngoso mande bali basoire me yomoroberio niroje semesio nitasoma lakini tikatora engage sin bishop bono uranyora no musaje nyobero mukungu mochabo so mukungu abwato musaje mochabo na mochenji na bako mochenji na bako mochenji ya muno musaje maeta kira kwa nyomero mukungu ko bomwarimu maete umuntu na baranyore nga asakindirete igakindirete ubuchafu na ndi bono tachiti bono chire onyorira mazingara mao bono weko jako matenga ki ya ikege ko baiga eke yange gusibu yakwe basi abe kwaria chisuguri chibantia sibuchi abe kwaria enyombe bwente mambi yabusirwe bindo bono boko morokera paka kwa ngora wacha konyoro ukorireki ubwatire no muchobero musafi toko tiko
omonto igo otebanga kingo omonto no aiwaije kwacha kumurwanio kanga kingi make sure nga manyo omonto yo nyatari omosafi mwegerio obosafi mwegerio obosafi ngora na bakumanya ngaki obosafi obwe botakere abantu mbare obosafi bole pakano ne chikoni ase naro kogenda nutaga kwa kuno na majo kunyo tokonyo ke kombe yoga kujo weka kwata banga ya mbona nyura maji ndo tokonyo na ne chaya uigotete chinse ye jale wita ta endo kya no bochafu bochafu na mogaro monto taragira bustanyu no ne chai bo na ase naro gwikaiga kwa kunga minto ndiko cha kwa kuno na gento ndiga gusi ase masingara aramaya bosafi borororo na yoko gokangaki asa ni ndie gento na ni chikoni garia na bikarenda Biasa no manju mori tungorgeni ke SMS bisho mnambe jorana no sina narenge abasajete tu argonya gukwana bakatebana umusaja nabara betaenda nyumba mapema isa no bocha oboro akwenda nyono na bana ebabegete bana mbara bakerenda konyorana no mongi na ombetie yani bedera bana nchacha ibinde bako beka ji pambas njiro konyorana monto na baru sitie pambas yakanyorta sigete ose mwana bayabegete chabwali onye talia mpaka bana monto tena pono ningenda nyombana chapu sana mende ndingo seri no ino musaja sana musaja kerto kwando bochabo robo muswati ere nkoremera liare no enyomba ngiye kugarama abanga baba korokwa tukobarukarenda abayogi bakugwiniria basaja aboyo bakuba win asingi nyomba cyabo baroseti standard mugako gojugoje gatanda korarira ukuminga gwa esani akorete rwenda agero ukuminga gwa enjere nyomba yabuziro ukuminga gwa bono musaje uri deciding aga kidikorwo nyomba ari sata mete korwa umukungo ja goranga musaje ono ontigire igachi ta kairu nama rosio mojo rosie nyomba yao rosi binto musaje ta gotama ubuno maen igona borata mwe otamu pigansa maje semesibire sato yapisho bayo tetebina effect yoko bo mochabu neririye neba no musaje mede no musaje rende na bakonya koromo musaje mochabu muswati na bagotama arige musaje uro murabo nabo binde bigo changia byonze Richard Nyakundi tuned in with my family. We are being blessed sana baba. Omorai Richard Nyakundi safi. Omorai Peter Ongeri getate boki ba roli. We are represented. Sheba Morao then from Angus tuned in. It might be segera Nero yo my daughter. Nero yo. Na hankais. Tuned in via sana. Nobody me yumro. Because I made SMS very sad jitia gure gaiga asemaroba ya abonia. Nara dena Elndis TV homoga komonene na naende goso asomro berio kubosera bwenga. Notole amono murugione ase obotegereri obuya. Estima yara agenda egeka getari geke korinde yairanire oyo narogo Chris komo mpaka mwisho baada no bale no murugyo abatorigere tusibatu bwati bya asemaroba yaboniga nonde ni nyomba yane yonsi torigere Elndis TV ninje Pastor Samuel Nyang'au bwe kanisa ya Presbyterian Judge Manga Parish walime yomoroberio Pastor Myemono ekarole nenka yao ekaromole yomoroberio safi sana Ericha makori korukera PH in fact obo chabu asenga negento ekebe omokungu obo chabu niwo aragere abantu tibarara asenga eyo omosaja nigo aranganye agende pi amesema hivyo oyera na moire tiki omosaja yanganya agende pi adena obo chabu alisinya boke korwa nyamataro akio ayo na mangana amaya sana savi sana ekarole me yumuro bridi yaboke na yote bana nonde me yobosera obo chabu bwagerere na nonye nebinto byaichorerana oizo kumanya na sobo chabu bore ebinto nigo bire mpaka none kinsimi bichigo cha nyumba chinsuri yoja adena bo chabu chimbeba matano chimbeba chanjete sobo chabu bore ay no taka kujise no jibekere lyo njikwa janje tasimi bochabo no chile bisho bona boko nyorana umuntu nabo oso gole no nebintu zumusaje gole bintu oreta nyumba lakini mmeteka to kwana mpaka no bosabi ngo kwana to no nebintu biryoga jete kabati bono ko nyorana utete kubeka no utete kutumeka into girige chabo no nesani yabo chokire ingi muntu akutumeka bisho akajitena no mogeni akoletera auja kwa bintu shwali
na kio gento tokoroka ogosoma mate abantu na labda na no gotasoma busugutaka utaende skuru na okwende skuru negente kia sana because abantu bali abangaini obakulire bintu byabo biria babegeta lakini ntu abanda utajide skuru etogajede ogajede zani omogeni lakini erebo nkyo kugajera oja kutukunyitiga gabo njona abatedi nyamoko gaja je yane ngeri na kombe ngonyora ngeri gaza je ngolire bintu bire standard ngolira bintu plastic bono nkora gera ogi bakona kulire je bakulira kirama tembekere inuka jira bage jira bage esani ragerera kole moyo ege kombe nywera maji kole moyo ebintu bine byao omogeni ekeracha igacha lituke limo agutigire ebintu biria bisange lituke elio sange bintu kole moyo beka changa kole moyo beke yanga ya sudi ya kole moyo umuntu akaje de sudi aja kujira bongena byara usachira matanga okonyoro mungu no bwate gotiengiya yangengiya tari kubeka yangeria ngari tukako na matanga nali alioli na bakubeka yango beka bakia kerebi ubeka bakia eraba ya alioli uchia matanga no ne kanisa bantu kujirero mbali mata dugwesi ba maono lakini bata besi bekuchia matanga mono guchichi nyangi mono wetania no kogenda sinyumba ya nyasaye igobona kerole buya ubugimo buya karenjo yubugima bone iga utararwense utamaiti mambia na uratige sani yobegete kabatiabu buseke kombe kyobegete kabatiabu I hope onye okay tigatubeke nga kwa bane ndagera okwobanga abana esani njateke ikikero kigaki na batoko ba excuse ngo mwana mubekere labda bane tabana barero no mubekere ndagera agutaka buguri tari bana bali guturia ko kwanyoro wakirenze nizanira ranyo jajire ligori ikintu excuse lakini no mwana ngainire mubekere ndagera ne esani ngiya lakini ile nya plastic ngiya bishop ne era ute ateke ndagerera era iteke nero plastic ronjiro chingiya njiro chajire design ngiya ano tari koma yosene plastic lakini plastic njine njiro jobo soko njiro jobo soko lakini tutote abana bono tutakirito menye no bosafi asenka yaito batango nyororo monto akokorera na maji bishop kombe kere chindera choka bagwagire erango yasira basukuma konyorana umusubati eyanga begete kose bishop totebena umuntu mugonda arenge totebena musaje nkosokare usene ikebagare go chikero kyo kiare gose inkarengi gose no musaje otigaraka umuntu orwa egasi aje yani okonyorana nabore ngotime degero gwaliga mwena botyo okoburiga muri bisho boromboro kama konyona pado ngotyo goroburiga muri bori ono muntu yogaki oroje nabaye gobere gasi ngo nabako gechunaye tonyora basacha bange ngotsoka bari kurwa senyumo yabo esali omusubati yaro mochabo kabisa na ndebono rakito bekerete chikanisoro nderi abantu gisemina kiria abantu bagero ngaki ekero muhakachire egende ketale mubekera amaji okurwa sa amaji anyore turungi sanyore kawa sanyore chai sanyore runguri ibine bimuntu mongi nabanda waraki ahase kwa mubekera amaji asago chikwesibi tro chirero natara yento nane tugocha gukwanire kende gyobosera ne chiwashroom na tarita isega anya chiwashroom tata bande ere gachigweta kakuminga ki montago zago ayo kwa bwega taki asabu so chiwashroom kwa nyoranga asabu no montako erwa maji asubu chabu bule abande bagwesibi tukabagwesibi lizuko bantu azinyo kwa gacha none chikwende icho so amaji na ya muhimu sana omugake sibi number 1 namba 2 yangeri yabeka tari rakobeka mambi yangeri nyerute kwenda soko nyeruta kujya nderi mambi anyore yangende erensabe ne cyanga kirito basa ko kibrutaga abo cikore weekend cyanga cyonse bekera kwakibekera ni ama ekiko kandana cyanga kicyataka kuguna cyiko cyataka gutyoka ne kinde cyagotabwango yanga muna yarusi guri tukoriria egende sibigwe nande cyera mburwe ebe kubuye ringubuye none cyanga keramo kwanora hanora cyanga genda kibeka asaga ya kiringe buya obosavyo buya umuntu narona rito bosavi no narota narito bosavi ebintu bijurane koruisiko mpaka no mpaka winyomba mpaka bindo kumenga kenkera gekiek yeah bia sana Esbon Mamanyi watching live from Nairobi kasi safi ya Besho Besha ameandika amesema following you arrive at bia sana Richard Nyakundi following greater wisdom there
taking notes then obo semyo bya kabisa and they go take notes and the kuri kamarigo finish tukenyoro then from Eranda wa tubwate tibu ya sana ase marogoba yabone mukati yabone wana tutumaje SMS yabo wetera ase mtandao nindo jega Kesto Njali atena niko ndani Bishop akosawa hapo Kesto Njali au tubwate tibu ya sana mwana Kesto ekaro kwene kina no rime yomoroberi Dolphin Mora then always tuned in watching you live ime ya obosera Preto na Bishop congratulations keep it up ambia wase na wakwe wasabi si wanawake pekee wachafu kwanza wao ndio wanatuangusha kabisa then abagaka mbali bako yeria bangi na babo mbagaka mbaro abachafu na bekero amaje maito mwaka ko muchafuga igagoja marogoba abekera amaje nakini atindete Ojo muntu ndende ninga joganda kwezi. Ya wezi na. Muntu jogo uko mama ambio kuboka kumenebere na nakolire. Ochiri. Muntu itesi beti. So abantu munabona bakuti bakonye bakungu. Ya mukungu bono kwacha konyoranga okonire. Na roja ko give up because enyombe ibono yire nyomba yiri misuribe enyombe ko tyoka bobe asengenjo umusaja agoja tati kwesibia igaro marebi na ndembaro batari abarebi mono lakini bantu mbaro batanjiti amaje amaje na Roma ete amaje abantu tiangwa tebinga amaje kujimuna intu twanalira amaje twanjete tuigwana na amaje na abantu mbaro batigwana na amaje mbaro taiwana bakatanga amaje kero kwezi mono ko uza timaitanga me bisho na ra ko bolina tato mitiri tari lakini akobodina ningekogera ekorekana ase chinga muna bangina bachandike mono kubaba auto kumwere adana inaonekana wamama wako na shida zaidi kuzinda wanaume bako tuwale mechanda sengenja baka batari ko provide nage kogera ande number 2 abangina bando konyora wanakandamisho baikaranse ile usebanga bako katika utumwa fulani maiteka rumukungu achete kwanyora umusacha mubege tali ne nubururogete musabati bona na sabakende tari kwaego nyorira abana bose 5 musaje musabati maito musacha na lokubya ali umukungu abana bwango baika bose 6 bono osira umanyanga yo tako genda ndo emungu najuko pimanga yaujina abana kwanyoranga na bwo bwate menjano oremereri bana sitoroje eyoje kunganya na bwo goji abana 5 abana 4 bono muntu yegenda akorete yo kegoria konyonseti ne abana egekoranga no konyora no na abana abangina aba naye kabo mungai Ono sei wa bisho wa semaroni o manju muri on disti wenda to bwatia asumuru birbo sera bwengo yogo jagalitsko ichumo jagakin berto kona Bishop Charles Saboke agotobo semyo bia kabisa nyirondra senze mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News Digital boga senze moya Facebook tonyole Ndizi TV News Digital Eron Ndizi TV Kaisa no tole na omongina baba aiga Agnesi Nikora Osoro totole tunde usafi ni lazima adana usafi ni lazima nama ene mogoteba abangina bande mbale bakuruta ebichanchabe gochya nyaro bibwate obonyira paka byabosero adana mose defini from Mukyoge paka byabosero adana bakuruta nyaro byabosero kabisa naro adana Charles Munali omwanja good evening Brighton Charles Munali yule wa Kikwetu. Can you ask Bishop that question of the old Bible? Why do we have many fashions? Ingo jara na debana na mboli mambialia na ndene na jinebra kingo kwenye bolinde Andrew Matunda deba Nyamira tuko ndani kabisa. Oyo Charles Munali korualia sense moya Kikwetu hoteli otoka suneka na mboli muna abantu bali getebuku nigo balenge guided by the Holy Spirit bali filled with the Holy Spirit. Ngekora muntu atware chibuku chifaso nyinge abantu nande baje bagoje kuno mweka koli kachibuku na bari ko boli yido choko ya kwanira ngora mona tora soka isiko ye topic aye buku to choko ya kwanira ngora na bwate topic ya ina nire ntambe na bwate topic ya ina ntambe to ya kwanira ngora but chibuku unabona ena ifi lakini hata bantu choko chikwana chibuku kera ukogore buku kwekoba umanyanga mbuku kyogora bantu babwate chibuku chinyinge chindo kuchikulike translation yae tirigo kwawe bwanzu buri buya bweri ngana banyore chinde chikolekaniti chinde singe abantu bajire ne chibuku cyabo umanyanga none ndati kukwana dini gete basekaniza gete ne rero sitibuku yabo
chibuku jani kire ero bono abantu gocha gwikabare kire dini ero chibuku yaye igo adi swali dia kubuli chibuku jinjiro lakini tuli koraji kwanira bono ndio torigie platform kurwa Charles Munali kurugie kwetu nimefikisha ujumbe kwa bishop nande yunero medenere ibuku nera maite mono kuru Genesis mbakwa Revelation na bawo yoto tebia yu karuto kurugie platform ngiya ekarawo jago ntebia lakini nende go twa tebina na ikiri uchumbe yao nara onte na socks kunuka nayo socks kunuka no borweire socks kunuka no borweire kero konyora amagurao kero kubega socks amagurao gutioka amarioko na chemistry okogenda kwa igwiri yoko gwesiberia nubo soku sana na renge mumbura jete bone ma jete bone babia kabuka gururende bedroom ngajito wega ekabidi mutige eri Omotigero. Buna yo me diso ribusiria tu. Diso que dio que mono diso que dio que njenguru ara liko ba. Achiara. Mongero na gacha cosa ka. Igo no borweire, ande no bosoko. Ekere kwanyo lenga amagura ngotio kale, wosiji socks ya ngotio kachire, kenda ogore amario ga semester. Asomonwa, omonwa oro ne riogo kugora ririko kolige ne flash. Wa kamaragoba ande wa kamambi. Igo. Oya sana Lucas Ongwoli korwa bonya meulu omosojo. Obo semi bwaino no bwengenjo asechinga. Moseseniwe kegima safi. Obo chenu nigo bogo chaka ekero omonto ari omosae. Na kongu ugonjora omonto. Korende ekero mwa nyomanire lirorio oika otumie chinguru asokorora obo chenu bwa soire buo. Nigo. Nabagote abo. Imbu yale tumia chinguru eba ko chenu bwa soire. Iko tumia chinguru. Kabisa. Andrew Matunda na somire yao ningoro cheno reme yomroberio asemaroba ya abone. Bisho naro mbolina abantu mbali bagwika bararwana no kwara getanda kabisa. Mete no kwara no bachenu. Ngotakire kwara getanda. Twins. Ana na bokwara. Tari responsibility yomongina? Na be responsibility yae. Okay, umongina abara ari gukubwa. No nje tima etikwara getanda muno mongina ukiara. Ile akwara we kuburangeti katikati obolinga njongo nkobeke bitamba na be kanu na arege getamba na. Kwara wagora. Igo twensi to bwenda kwara. Batire no mukungu na like ri kwara sengi na maite na kwara bia. Okay, na makonyo mukungu yo nyori uchire gasi ugotigire nyomba. Akara ugotigire nyomba wenda kubuka nyokubate liba kali yang kwarenge bwangu aboko kwaro bolire bolia tali magoso tayo. Ya. Tayo kwara bolire. Buya sana. Narano bwegore bipongo na te banga ti amarika otase kitabu kiana Yohana 15:3 inumwa ikira ko baba chenu asengenjo yeri ngana na batebeti maite kono no ko bubo safi ege swali ko tanga mmesa kwa wasafi kwa sababu ya neno maite bosa igo na magana to kwana kito tanga katoliki kanisa no to konyore chisemina abangene no bali maite kwana robo safi abageni baicha kuruchinse mu Yesu ko bosaba gaka bantu bakwana bosa maite abantu bange bagonjokera no bosabi obonge bwo chako ko base mechi asengenjo isemina chiko base chikane chikanisa kiye ko abantu kero gweta semina kenda na bukurusia magana abirororo onyora ko konyi kwa rusi cyanga kwa kutanyaro kwa rusi cyanga chinkoko kwa korana kirojo ebintu kwa yani ko nyoru tugete ebintu pakukumetinga ki ebintu biyo tugete nga yokubira yani tugete chinchara utugete chinchara chia magoro kwana kona cha tumetera kia magoro agutiokera chinchara eji na jo jingo ikajire cyataka cyana jwa kera cyana jiru njiko jiko kwa tisogisi wangu ngono yo muntu atugete chinchara chia magoko atugete chinchara chia magoro umubiro mugimo umuntu yatugete jitukia yani ubuge mamboro umuntu na bazibatu baganyarata agukumenga wa nguyo nywa metonga mune guto bantu ogamune guto buya sana Rebecca Bochere niko ndani kabisa kura Saudia ga kinya sae abaseni na karipisha Caleb Onsase omugaka one korwa doa Katari safi kabisa wote bano arime yomoroberio naro korokuna sinte jaboka wote ana tika abantu batige pretense anene kromogani yaho na liyo kwabuse nyomba osikwanyeros ya manyabuna ekero obwate amate yao eyo nabageni kibakira dituko si digo muchio obumurabo ebisho abantu bari banalete na ekero mogani yagoja ndio watu wana ngalisha ngoji kabisa
nande nalio konyoro monta gwe sabu sirio litukeria baganya kara bare gocha ochenja chenji angeri endo oruterie ngundo maria umana gocha bone yanga sabageni ocha kubakwane kini yange ngunda yetuka mario so guchororo wana na bogwanja kwelinga abantu nabaja bishop kala tu abera aba chenu elinga ria tokole ko baba chenu tigato baba chenu na kara bageni batai abuse nyumba ya umapema enyumba ire kiri kwabusa mapema igento kebante tangana asikende gyonse muntu ndubwenzi monge mukungo ndubwenzi uri mongaini igento gutangana ne nyumba nerisiko nyumba nerisiko utarakora bintu kwamana kwagenda gusibicyanga ono muntu naro gutige nyumba urugenda ajabu saa 8 ngaturabuse nyumba sana ngo monda kiro jakere nyumba rakora magos nyumba ne rutangana mabeguzo magandere gwaka odi mugeni akorora from nowhere na bantu bako gosoma nkiore ekera ije muntu atagotebi no mujabo igakiro koraki ogenda igoko no konyo rukuna goseria abantu no na banjete gukwani no muiri ogochagara ajeri munande tata agende pi nara na bigari nyaosia abadana kurujitago hema watching live gakitiganda boria na kyo mosaja araso egetije kya mokaye aero mukungu onde chinyeni ino marevi ino marevi iyo rabako ayoni neda kere boli na mosaja oso ino marevi bona ngakyo kwa aero mondo onde chinyeni ayo ji uni ulevi uno botanta nutraboke ngobokolekana obochi ni Rebecca na my lovely husband always watching you from Mile Mbili. Always cleanness is second to God. Thanks for the reason. Hi Bishop, ni very much watching good job. Then nobody then hi to my mom Rose. Biasa na bali mora imeyo moroberi. Tunashukuru sana ekromu abwati omoroberi. Nginere yalenga se Bible. Asa Mathayo 22 bajiko soma mara wanga. Umuruoti akachika abantu bajya senyange lakini abantu abekere batacha akatuma abantu akatebanga genda musangereria abantu baiche kuri endagera because konya naro zirenda endagera amarika abantu bakacha lakini umuruoti nkuri kuboria lengaki umuntu oyo inje nkoroka ngegare ngomochafu ngaki gwaso aga na ndandu bagitiyanga yenyange tubagitiyanga yenyange emile cyo mundo yale ngo muguno na marika ta ngumuroti akatabo mundo liya kasibranwa asibwa bagokaka igare ngo moja mate to chiku no ngutia se nyangi ogenda uchikutyokera abantu ogenda utabwena mate ndokoro ka VIP nkororo abantu na samatanga enjira bwechwarete igokorigana no mundo liya batanga ayebwati kuchali chuko karanzo bonyanzi ngo enjira bwesibete gokoreta rwekerogo ugorugo chiasegete kwa ikaranzo so gen kaba abantu nyokoro musavi kabo musavi no nekero kwa ndamatanga kabo musavi no nekero kwa nde safari kabo musavi no nekero muri no mugako kabo musavi all the time mundo ndibwenzi ndo ndamatenga kabo musavi 24 hours kabe musavi tenzo tokore biro bitu byarira ngo tabigwa okinyi Christmas no mosamaro omokungu no mosaja nigo abwendete gosibia chianga omokungu no mosaja rakobona omokungu no mosaja ngotakere gosibia chianga mbonse kera abantu baigwana ina mugosi mwenzi nende ngakinere gwika ebi wango muna ntubona twaruro gusibicyanga lakini mwana muna ayoro makega no cinga gijirikia ibire ngongo bwati bire dekero mugosi bicyanga oboso ama ekeno bochenu nobuya ase achabu nigoto konyora chingi chingunguri ebirombeta chinda cyamagoro nebinte binge buno yarikire igobo savi no bya Bishop Korobo Sembwa bwo mweryo asemaro bayabone tukoro muroberi yo esari biro bito biekumbire yonda ite banga narorire none kwende simiko ruchinse maja US baro batai ta koponga so muroberi umusibati okoro kwa Pastor Florence Menge ruchinse maja USA kabata banga mbiyamo nya saba seni na bali mwensi bemwe abere mukurigeri yo muroberi yo okubagaje twabagaje nguringa ki tikinyomba kibe chinsafi no mogaka somi mongno no mongna somi mogako morosyo muchi obo musavi kera mwabera basavi na bana bayinomba babasavi bana bali bakuraboka kurumambia barabokera abantu baraboka nyomba bande barara igo nande baboka igo yasinga njabo ibuli morebo benki sho mwana bwesibiri mwana bekiri cyanga kingiya elindelio obosavi obwo na bwo nyasaye because kera tutabwa tubo nyasaye igo tora obo chafu no bwa shetani
always obuchafu no bwa setani na nde ntutagete ko baba setani igona abatabiri nga abamintu togende chikanisa togende chisemina tonyora mangana mange toroaga chobosera boito ntwaga chinyomba chetu byasano manju murete bisho batusabere biro bite bya minyo kati metuzinye topic yale ngenya nzu sengi kyaba lakini nde biro bibiyerire turanyona nde weekend jokwana mange kero bisho batusabera asimarogoba yaboni tusabe tataro mwana mwekoma chenu yamana asengenjo yabonsi abategereire na sabere tato nyale ko basisene amanyi nenga mangana twakwa na mangana makong na mangana kwaga chemechi na mangana korosyo bosera bwechinka asengenja mangana twakora tari mangana yego sori twakwa na mangana agajire babiri batatu barengereringa ayigana roto gukora ndiri twagache o echinyomba chetu mbiyamana asengenjo aseni abantu useni studio useni abaminto barenga sefuni wa mtano minto Joshua na abande batotegerete abange barase studio twabasabire no mito Brighton twasabire nganya sana nande weekend gitokomerana esikone bako bikoiranere asiridere Yesu Kristo rumutorito amen biasa no manjumo leo ndisi bindo jomonto nara gototebi gose risha bikida gototebina no mbali ba kore biasara uikaba baba safi mondo konyora nkoni ari chingini kebanda nkoni ari bintu lakini aro mochabu agundete no mondo koni amabere uikaba mosabi mwatumire igatari nkoka ekarori no empara manyana abantu bando gokoresa bizike batana mokanya rewe no mochabu mosaji nyarewe no mochabu igogoika otwaro bosera bobo sabu senjera yaben bishop ndamba ya utararwa 0727 979 186 0727 979 186 naboko yerorera bishop 0727 979 186 ngata salom tukutane tena ngai bishop montora Anointed Faith Mission Church daraja mbili Anointed Faith Mission Church daraja mbili aliyekara wachire utampata nje ndizi tv ora nyore yera na nyino ngoba bishop era monyora aliya se kanisa ya no go monyora okobo seminano boku mwakeresimi ogosamia mangana ya ekiare experience kya ngere goro monokombwa by the way lakini chumete niko ayo gwikoro asere Yesu utafika de tutigera abasirero producer yane yarenga Betrina Mokeira ikona Joshua uta arenga ngabu kwene kuna marigine chibichago jira asenjera yabene kwene kuna morobiri bobosera ogochere asenjera inkran ko tayina genda kubwate ndi Steven Erwan Smusi ekaro bagonya kuyariga niko cyasa mangana maya nando yale teru maya yale ategire imena isiko yagusi twaro buri byatumira angyo kana ndajo koretera mangana maya dikoraga chinse sana bire abwankyo yenero ndi Steven Erwan Smusi na botamberiane Brighton makoro toko bana na Bishop Charles Mosomi Saboke bye bye